Tatu kinalin a play la ruda ignata on special to dun dinishin Aaron Lawshin. So it's kinalin for the assishin. It's Misha Kean McCorhig, it's Lerahor, Augustur, Teilifíse May. Agus oan go céile bíam fiú oan a cur chláracha teilifíse agus chláracha radio a láthair cuma. Tá mé gobar is na mán le bís fada anois, thosa mé amach a gobar le radio an lifa, stáisiún pobl in Ghaeilge. Fuair mé taithí gobar mar taidor ar an chlár bricfásta ar news talk cuma, agus an sin mé sin bhog mé raige dí ortaí radio na Gaeltachta, tá chláir agam fós an sin an sesiún, bíam mé mar láthair agus léirithir air. Agus an sin heastú bhaim bogaisteach a dro chláracha teilifíse, agus fuair mé deis le macala. Is stoke le teilifíse de fáistí, tá mé anmhuíoc gur thosa mé amach denna bheith sin mar deilg mé is stoke ga ciall a rud faoi bheith léiriú chláracha teilifíse ó bheith gobar ar chláracha de fáistí. Don taonach d'éigean an post stoke a ról an léirithir. Tá tú buinte le ga ciall a rud a tusa ann an tús, ag cinn tú go bhfuil smaoin a bhean agus go bhfuil go mbeadh sé mailteach don lucht feicne don cuid is mó agus don craoltóir cumá. Ach ag an am céimeann sin caite bheith practical faoin rud ar fad, agus oibre amach conas gur féidir le é dhéanamh. Is dócha ar ábhar go gcuine óga má shíolann tú gúil spéis agat ann, den do chuid taidir beidir bí breanúir chat atá ar bun i tíortha eile ná bí iad breanúir chláracha i Merle amháin, bí ag smaoineamh ar rud a cint atá mailteach dos na daoine óga iad féin. Is dócha níl aon tríonta ann uaireanta le chláracha de pháistí agus nuair a oibríonn sé tá sé speisialta. Is fiche Rachaidh McNulty, is léirithir teilifíse mé leis an cóilteach teilifíse Phoebe Media tá Leanaí in Ghaeilge, agus bíonn a cruthú ábhar teilifíse do dhaoine óga. Rinne mé céim snáilscoil céim san Ghaeilge agus mar chuid sin chéim sin bhíorm taithí oibre a dhéanamh dúir mé go ndiúnn taithí oibre leis an cóilteach Phoebe Media bhí bheal doras, agus nuair aon taithí ar teilifíse an roimhe sin, agus tháinig sé chomór sin am gur tháinig mar ais níor tíochtain am chéim agus fuair mé post mar nuairitheoir agus tuaimh seo chuin. An chéad uair tháinig mé rud cinnte léir mé féin nuair chas mar an teilifíse agus fuair mé ag ceanal cua ceir agus tháinig sé níos dad mé chobróidúil agus chosáasta rud a chuir mise le chéile ag ar an teilifíse. Chuir mé an smaoinemh le chéile, daim sé mé na gasúr, daim sé mé an chrú, bhí mé chonervíseach go se gan mácha an éir ach an sin nuair tháinig mé i mó ar an teilifíse bhí mé chosáasta agus chobróidúil. Stoin element sorlum ho sin av mo ed mo ed lohr spiralum machin is spiralum av the tasha foot fad na tide castle ladini no and tamer fad agus ve crohu of it agus ni harling ein khot ho sin gan vesnefic river er noi ach is spiralum av mo ed lohr sin sorlum.